tahun ini Desember di pai sirkep arni manja karbi cing di club long media person satu umpan setame kacohang la penal tumda ayara kam le ong setame dak nang tong nutai kaposi na tu manda ni tu la rong pli la pen ke club hoi setame karbi cing di club hoi pen setame na tu umpan suri kardong pajir kardong la si ini bangsor ni tum nang tu umpan nang cohang nang kok mati nang tu umpan nang pacing nang kok alam thige la lo nilitum ladang manja ahawar karbi cing di club pen kaparlu arong depik ihi ke ha amlukili raja oleh terono ro ihi ke ha mong dijua ihi ke ha satmel an song kang sini tumbang sukar bicing di club sing lo 1985 ni kan si sing lo kita laso ke sing pen itu pusi cingrumom lo karbia khayan cingrumom klembong mak bom lo stami piningan la 2023 non kedam tang Desember sari tarikani itu Karbiang Long Autonomous Council Hempu CM sar tuliram rong hang alangli kapang dakpon la Karbiang Ron bari mapan chorti chupi yotum pan kapang room hek la pen ke alangli kapang dakpon alam nitum kacuru kapajir las sipini la so amai phalo la si alangli eklem bang so alamateng kulite nitum ke ini ngarong pik lo la sini tum la rong pli amuni do la rong pli rong ta inut bai ni pu chetong lo la si ke chetong rong bang ke manai terang rong lo men rong para rong lo joy singan se rong lo cherobing tia rong lo la si alangli la cm ke japon non la karbiaron bari ma phan ki thik pon mane non kewang kita alangli relita padunan pusi pulo la pen ke aku plus la aron bari ma tumpan siri suri ini long leta tik pik ponji puta alangli paklang lo la sila soteng putin tum chorop pik lo la si nil tum kachong hong bangso karbiaron bari kartli amai phan kapang rum thegi kumama puni tum ha ningkan suri ningkan pensini tum tuar cholang lo sita la songbong ke maduta nang pangrum thege dalo la si non piningan alangli anso se keng kun keng kam kimi paklen tunang ading tu pacing yok tunang la si alangli ni tumpan bang solam nang ke jai bang solam nang tham ke ni tum chedon dun lo la si la non ke bang ilang se tame release tame ni tum arum chitu dum po la pen ke horbong anam ki pusta ni tum chitu dum po la pen ke kola ta dolang alangli ke klem po ni tum ke teng lo teng plote ala karbila mera mai phansta me lamding ru dalong sai hem kim tc non karbilamer amai tum sita me hadadak ingthir et pen isi rum pen dolong lata alangi pan churulo aku dutula alangli la ilitum phan non kewang ji sita me taralang solong sita me rally paman pen isi record paduna ku lak istiar mu ke horbong arnam ki pu pa la sota padupon vek nangi alangli nang pinkat latai tum churu lo asi alangli inut karbiang long asiem la non ke thek long an bang ke claim bang misen pusin ni tum mathalo la sila ron bari mo phana bang la an alangli ning chirop kut pen ni tum phan nang kang tu thek ni tum phan nang kaya pon thek ni tum phan anu se bang so thorom sitame pachang thule thot pathir thule thot nang alangli la nitum anang ya pon masih nitum ke ini mane do thek sang thek son siman lo la si alangli la sunang ya pon ko si nitum ke atu se nitum manja ru se tame manja pen tame la chingri klap pe patir piton lo la rong pi amuni tame aku dolan nitum bangso alam ke pali ye pan ke nitum ke cisik son si nota cisik pon po la si pan sinili la cm pan tame churolo la pen ke nitum da karbi ching riklaw phan tame alangli sar phan sini tum thot chuning ri dun thuji la anar ji ding club nili manai terang arong asar lo si bangso a club lo cepatir pipon cm sar phan kichuru cepatir pi ki hang pon along nilum da chetong dun la pen non dat media person atum nang sitong dun an tapi la bangsu
Karbiang long hawara long kene lam kelang korte mar injer mar kan hata nili hin bet kardom pajuri lo kardom si labang so nang ke japon ili tomta pithe mindar plangrapen ke karbi tum jorti chuk hiju hakko pen ir thek tlang lo tu pen ili tu malong du bon sitame la sonang hak ili tom han ing hoi kang tui kang ni tum pen nang ke japon na bang kawe labang so masih ili tum ke bang kin nang pin khat aling tet jam dam jam iron etang ta ili tom cipat thir thek thek pene amison ko yata ave la hai hoi ma tha pen alang li cm tuliram ro han sar ke hai bang la hai aning chereng nu pen alang li ki paklang kon plut along ini arong par nil tum ta churu alang li phan ratcharia song along kang ni ulong te ili tum khe phan ku kar jap nai la bang so khe phan along kar jap tu na bang ke la hai ime thang arona tang ta ke pareng pon ke kenang so la sia alang li non la an aning chiber thipen ang son la me pali du thek la penon nang ili tong la chor pi chu phejo arona tom phan an nang pang rum thek bang ke la son thot anok be bang a vi lang la pen alang li son na bang ke ma tha bang a vi lang bon kusini li tin na la si alang li bang ke suri ke claim ke dang long stame alang li an si pathek pariana akam pa success nan ben ili tom phan alang li jakong du tik dun sot kali alang li non ing hoi jong simu la ke rat charia song pina posi ari si bangke dam nang kok hai dam sitame alang li la so arona tu ma phan nang ke odun thipji nang che to dun ji phan nil thai le klok pen anam hir me hang dun si nili lam thing to ilo karo